Ukraine tshaj tawm twb txais tau cov riam phom tiv thaiv nruab ntug ntawm NATO. Lav Xias tua poob 200 lub rocket HIMARS, Meskas pab cuam NASAMS rau Ukraine. Ukraine iab liam Lav Xias tua Iran cov cuab luaj nyob rau ciam teb. Lav Xias ua txhaum cai tua cuab luaj chaw tsim tawm fais fav rau Crimea ntes pej xeem Ukraine. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lub teb chaws Tây Ban Nha lossis Spain twb xa rau Ukraine ntau hom riam phom muaj xws li riam phom tiv thaiv nruab ntug Hawk thiab Aspide. Ngoại trưởng Ukraine, Ukraine's Foreign Minister yawg Dmytro Kuleba qhia paub nyob rau hnub tim 2 lub 11 hlis. Pob khoom riam phom tshiab uas Tây Ban Nha lossis Spain tab tom tau xa tuaj rau Ukraine lawm. Yawg Kuleba qhia tawm nyob rau tom qab lub rooj sab laj nrog rau Spain's Foreign Minister uas yog yawg Alvarez Bono, raws li xov xwm Defense Express. Peb twb ua hauj lwm ua ke nyob rau ib lub sij hawm ntev tsawv, kuj ib yam li cov nom tswv ntawm ob lub teb chaws twb muaj ib kob sib ntsib sib tham uas yog xav pab kom Ukraine txais tau pob khoom riam phom ntawm lub teb chaws Spain kom sai tau tshaj plaws, yawg Kuleba hais. Pob khoom riam phom tshiab no muaj cov riam phom tiv thaiv nruab ntug Aspide uas Ukraine twb xav tau thiab tos ntev heev li lawm. Kuj ib yam li cov riam phom tiv thaiv nruab ntug Hawk, feem ntau yuav yog hom Hawk Phase 3, hom uas tshiab tshaj plaws. Tag nrho ob hom riam phom tiv thaiv nruab ntug no puav leej yog hom riam phom tiv thaiv tau zoo, muaj tsab peev xwm tiv thaiv tau Russia cov foob pob tua tuaj. Ukraine tab tom xav tau ntau heev cov riam phom tiv thaiv nruab ntug nyob rau lub sij hawm uas Lav Xias ib sij ib sij tua foob pob cuab luaj tua tsoo Ukraine cov nroog, tseem ceeb tshaj plaws ces yog Ukraine cov chaw tsim tawm hluav taws xob. Raws li xov xwm Defense Express, Spain lossis Tây Ban Nha kuj yog ib lub teb chaws hauv koom haum NATO, thiab lawv twb tau cog lus yuav pab cuam rau Ukraine hom riam phom tiv thaiv nruab ntug Aspide txij li thaum lub 6 hlis. Dhau li ntawd, hom foob pob cuab luaj Hawk nyuam qhuav tau Spain xa tuaj rau Ukraine nyob rau lub as thiv tag los uas kuv twb tau muab tshaj tawm rau sawv daws lawm. Aspide yog ib hom riam phom tiv thaiv nruab ntug uas tau lub teb chaws Italia tsim tawm. Lub teb chaws Spain tab tom muaj yog 200 lub hom riam phom tiv thaiv nruab ntug. Lub teb chaws Spain tab tom muaj yog 200 lub hom riam phom tiv thaiv nruab ntug Aspide no. Qhov tseem ceeb lossis qhov phij xej tshaj plaws ntawm hom riam phom no ces yog tsis yog nws muaj peev xwm tiv thaiv xwb, nws haj tseem muaj tsab peev xwm tua pauj thiab, haj tseem xa xov tau rau lwm lub riam phom tiv thaiv nruab ntug thiab. Tsis yog hom riam phom tiv thaiv nruab ntug no xwb, Spain haj tseem xa rau Ukraine hom riam phom tiv thaiv phom mos txwv nrog rau ntau yam riam phom. Tej no ces txawm yog tej uas peb tos tos ntawm Spain ntag. Txoj kev pab cuam no yuav pab tau peb tiv thaiv tau peb cov chaw tseem ceeb, yawg Kuleba hais. Lav Xias tua 20 lub rocket HIMARS, Meskas pab cuam NASAMS rau Ukraine. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tub rog nruab ntug Ukraine tshaj tawm hais tias lawv twb tua poob 300 lub dav hlau tsis yuav neej tsav UAV cim civ tawg lossis muaj lwm lub npe hu ua Shahed 136 uas tau lub teb chaws Iran ua tus tsim tawm. Dhau li ntawd, Bộ trưởng Quốc phòng Nga, Russian Defense Minister yawg Sergei Shoigu ho tshaj tawm hais tias Lav Xias tub rog tab tom tua tawg Ukraine cov riam phom ntau heev. Tus thawj tub rog lub xeev Poltava nyob rau yav nruab nrob teb Ukraine teb chaws uas yog yawg Dmytro Lunin hais tias Lav Xias peb lub dav hlau tsis yuav neej tsav UAV twb raug Ukraine tua poob. Yawg Lunin kuj hais ntxiv tias ntau lub UAV yeej tseem ya yuj yeeg rau saum nruab ntug Poltava cia, thiab yawg twb nqua hu pej xeem nyob rau hauv thaj tsam no khiav nkaum rau hauv av, raws li daim xov xwm The Kyiv Independent tshaj tawm. Kuj nyob rau tib hnub tim 1 lub 11 hlis tag los no, Ukraine cov tub rog nruab ntug twb tshaj tawm hais tias lawv twb tua poob tshaj 300 lub dav hlau tsis yuav neej tsav UAV cim civ tawg uas yog hom Shahed 136 uas tau lub teb chaws Iran tsim tawm, xam txij li thaum uas Lav Xias pib siv hom dav hlau no. Raws li daim xov xwm The Kyiv Independent hais tawm, nyob rau hauv cov dav hlau UAV no twb muaj rau lub raug Ukraine tua poob nyob rau hnub tim 1 lub 11 hlis. Raws li tus cev lus ntawm pab tub rog nruab ntug Ukraine yawg Yuri Ihnat hais, lub teb chaws Russia twb yuav Iran cov dav hlau UAV no muaj li 2400 lub, thawj tswj hwm Zelensky hais. Txog rau thaum tsaus ntuj hnub tim 1 lub 11 hlis yeej tsis tau pom Russia hais dab tsi li. Dhau li ntawd, Bộ trưởng Quốc phòng Nga, Russian Defense Minister yog Sergei Shoigu nyob rau hnub tim 1 lub 11 hlis kuj tshaj tawm hais tias Lavxias cov tub rog tab tom tua tawg Ukraine cov riam phom ntau heev thiab tua mus rau Ukraine ntau qhov chaw tseem ceeb raws li xov xwm TASS. Yawg Shoigu kuj hais ntxiv hais tias Lavxias cov tub rog twb tua poob Ukraine 200 lub rocket uas yog ib hom riam phom tawg loj ntawm riam phom HIMARS nyob rau 10 hnub dhau los no, thaum uas lawv tab tom ncaws tawm Ukraine kob tua tuaj nkag mus muaj zog. Kuj nyob rau tib hnub tim 1 lub 11 hlis, tus cev lus ntawm Bộ Quốc phòng Nga, Ministry of Defense of Russia, uas yog yawg Igor Konashenkov tshaj tawm hais tias dav hlau sib tua foob pob ntsej luaj thiab Lavxias cov tub rog twb tua tawg yim lub yeej tub rog ntawm Ukraine, uas yog cov yeej tub rog nyob rau ntau thaj tsam yav sab hnub tuaj thiab qab teb ntawm lub teb chaws Ukraine, raws li xov xwm TASS tshaj tawm. Mus txog rau hmo tim 1 lub 11 hlis, kuj ib yam li sab Russia, Ukraine los kuj tseem tsis tau pom tshaj tawm tuaj teb txog qhov xwm txheej no thiab. Ukraine iab liam Lavxias tua Iran cov cuab luaj nyob rau ciam teb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tus cev lus ntawm Ukraine pab tub rog nruab ntug uas yog yawg thawj coj tub rog Yuri Ihnat qhia paub tias Lavxias cov tub rog tab tom npaj hom phiaj txhij ntau cov foob pob cuab luaj uas tau Iran tsim tawm tuaj ze rau tom Ukraine li ciam teb. Peb yuav ua txhua txoj hau kev los tiv thaiv thiab tua pauj cov foob pob cuab luaj no. Tej zaum cov cuab luaj no yuav tau Lavxias tua tuaj nyob rau yav qaum teb Ukraine, thiab dhau qhov ntawd ces kob tsov rog no txawm cia li dhau mus tua thoob plaws lub teb chaws Ukraine lawm. Raws li kuv tau paub mas muaj ib hom yog hom foob pob cuab luaj ya tau deb li 300 kilomev, ib hom yog hom tua tau deb li 700 kilomev, raws li tshooj xov xwm Defense Blog tshaj xov los ntawm yawg Ihnat hais. Yawg Ihnat hais ntxiv, tiag tiag ces peb yeej muaj rab peev xwm tua tau cov foob pob cuab luaj no, tab sis Ukraine tam sim no tseem tsis tau muaj cov riam phom tiv thaiv nruab ntug tshiab uas tiv thaiv tau sab lij. Cov nom tswv tub rog ntawm Russia thiab Iran txog rau tam sim no yeej tsis tau pom tshaj tawm dab tsi txog yawg Ihnat tej lus hais no li thiab. Raws li daim xov xwm Defense Blog, ob hom foob pob cuab luaj uas yawg Ihnat hais saud tej zaum yuav yog hom Fader 110 thiab hom Zofaka, vim rau qhov hais tias twb muaj ib tug nom tswv Meskas zais npe twb tau qhia tawm rau tshooj xov xwm Washington Post nyob rau thaum lub hlis tag los no lawm, uas yog yawg no twb tshaj tawm tias Iran yuav xa ib co foob pob cuab luaj rau Russia thiab twb qhia tshwm cov npe cuab luaj no lawm. Ngoại trưởng Ukraine, Ukraine's Foreign Minister qhia paub, Kiev kuj xav tau ntxiv ntau lub riam phom tiv thaiv nruab ntug Hawk ntawm nws cov phooj ywg sab hnub poob. Lavxias ua txhaum cai tua cuab luaj chaw tsim fais fav rau Crimea ntes pej xeem Ukraine. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ces tub rog nyob xeeb Lavxias twb tau ntes Ukraine ib tug pej xeem uas Lavxias hais tias tau koom tes tua tshuav tshem Russia lub chaw tsim tawm hluav taws xob nyob rau koog pov txwv Crimea, Ukraine thaj av uas raug Russia txeeb nyob rau xyoo 2014. RIA Novosti nyob rau nag hmo twb tshaj tawm los ntawm Russia lub koom haum nyiag xov FSB hais tias Lavxias twb tau ntes Ukraine ib tug pej xeem yug xyoo 1978 nrog rau lub txim iab liam tias yawg no tau koom tes nrog Ukraine lub koom haum nyiag xov qhib kob tua rhuav tshem Russia lub chaw tsim hluav taws xob nyob rau Crimea. Kob tua rhuav tshem no yog tau Ukraine cov tub rog tshaj lij ua tus npaj hom phiaj tua mus rau Crimea lub chaw tsim hluav taws xob, tab sis twb raug Lavxias thoob pom. FSB hais tawv qhawv thiab hais ntxiv hais tias yog hais tias Ukraine kob tua no Lavxias tsis pom mas ntshe Ukraine yuav tua ua rau Crimea tam sim no muaj ntau thaj chaw twb tsis muaj hluav taws xob siv li lawm. Raws li RIA Novosti, tsoom fwv Russia twb nrhiav tau tsawg tshaj yog peb lub phom tawg nrog rau daim ntawv qhia siv thiab daim ntawv taw kev thaj chaw uas tsim tawm hluav taws xob ntawm Crimea thiab txhav tau los ntawm Ukraine tus pej xeem no txhais tes. Ukraine kuj tsis tau pom tshaj tawm teb txog qhov xwm txheej saud. Kob ntes neeg no twb tshwm sim tsib hnub tom qab uas lub tsev hluav taws xob Balaklavskaya hauv lub nroog pov txwv Crimea raug tua vim cov dav hlau tsis yog neeg tsav UAV nyob rau thaum ib tag hmo, twb ua rau lub khooj lossis lub maiv tsim hluav taws xob raug puas tsuaj tag, tab sis kuj tsis ua rau leej twg raug tuag. Ho nyob rau sab Russia, Tub rog Russia nyob rau ob peb lub as thiv dhau los no twb siv cov foob pob cuab luaj thiab rho cov dav hlau tsis neeg tsav UAV mus tua Ukraine cov chaw tsim tawm hluav taws xob, thiab twb ua rau 40% hluav taws xob thiab dej siv ntawm Ukraine raug puas tsuaj. Nyob rau hnub tim 31 lub 10 hlis tag los no, koom haum thawj coj tub rog Ukraine qhia paub, Lav Xias twb tua xam tag nrho muaj li 55 lub foob pob cuab luaj mus tua rhuav tshem Ukraine cov chaw tseem ceeb no. Nyob rau hauv twb muaj 45 lub raug Ukraine tua poob lawm, tab sis lwm thawj coj teb chaws Ukraine yawg Denis Shmyhal tom qab ntawd twb lees hais tias Lav Xias kob tua no twb tua rhuav tshem 18 lub chaw tsim tawm hluav taws xob nyob rau ntau thaj chaw ntawm lub teb chaws Ukraine.